Formaður læknaráðs Reykjalundar segir jarðarfarastemmingu ríkja meðal starfsfólks. Fámennt var á starfsmannafundi þar sem nýir stjórnendur voru kynntir. Rússar hafa fært sig meira inn á átakasvæði í norðausturhluta Sýrlands í fjarveru Bandaríkjamanna. Kurdísk kona sem flýði árásirnar segist bjartsýn á að þjóð hennar nái yfirráðasvæði sínu aftur. Á þremur áratugum fækkaði fljúgandi skordýrum þrjá fjórðu á ákveðnum svæðum í Þýskalandi. Vísindamaður sem kom að rannsókn á fækkuninni segir nauðsynlegt að bregðast strax við. Grímseyingar hafa áhyggjur af stöðunni í eynni en allt hlutafé sjávarútvegs fyrirtækisins sem Sigurbjarnar EHF hefur verið selt. Með sölunni fer nær helmingur aflaheimilda frá Grímsey. Almenningur getur hjálpað við endurnýjun og stækkun skóga með því að tína fræ og sá í mold. Skógarvörður segir að frætínsla gæti orðið gott og gagnlegt haustsport fyrir fjölskylduna. Gott kvöld. Formaður læknaráðs Reykjalundar hefur tilkynnt landlækni að sjúklingum hafi verið stefnt í voða með fyrirvaralausri uppsögn framkvæmdastjóra lækninga. Tveir læknar hafa sagt upp störfum og fleiri íhuga að segja upp. Fámennt var á starfsmannafundi þar sem nýir stjórnendur voru kynntir. Mikil óánægja hefur verið meðal starfsmanna Reykjalundar sem SIBS rekur eftir að forstjóra og framkvæmdastjóra lækninga var sagt upp. Í dag var boðað til starfsmannafundar til að kynna arftaka þeirra. Núna á starfsmannafundurinn að vera hafin, klukkan orðin kortir yfir 12. Af þessum 200 mann sem vinna hér á Reykjalundi eru býsna fáir í salnum. Starfsmenn voru fámálir að fundi loknum. Eru þið ánægð með nýja stjórnendur? Það kemur bara ljós, örugglega bara. Ég er sjálf ný í starfi hérna á Reykjalundi, hóf störf hérna fyrir hálfum mánuði síðan. Þann dag hófst öll þessi atburðarás, þannig að ég hef svona tekið þátt í því að mér hefur liðið á ýmsan hátt sjálfri. Þannig að ég tel að það sé rosalega mikilvægt að við vinnum í því bara hvernig okkur líður, en samhliða því að þá verðum við líka að hugsa fram á við og það eru áríðandi verkefni hérna sem að býða okkar sem að verður að leysa úr nú þegar. Það leggst mjög vel í mig. Þetta er mjög merkstofnun og mér hefur lengi langað til að starfa hérna. En er ekki svolítið leiðilegt að taka við þessar aðstörð? Nei, ég held að það sé hægt að skilja að vanlíðan er svona mikil í húsinu. Það eru breytingar í gangi og breytingar fyrirhugaðar. Hluta því að fólk finnir sér örugt að hvart framkvæmdastjórn er líka það að fólk fái réttu upplýsingarnar og fái þar strax. Og ekki síst að það sé haft samráð við fólk og það upplifi að það sé á það hlusta. Ég hef átt opinskátt samtal við læknana sem ég þekki og treysti. Ertu bjartsýnn á að núna svona lægi öldurnar og þetta falla allt í ljúfa löð? Já, ég bara trúi því. Af því að það er hérna mjög, mjög fært fólk sem starfar hérna. Ég geti eiginlega sagt að segja jarðarfæra stemning með starfsfólks. Ég ljósi þess að við sendum vantraust á stjórn SIBS og það eru þarna tveir nýju stjórnendur sem eru ráðnir af þeirri stjórn, þá náttúrulega gengur það vantraust niður til þeirra. En það sem veldur mér mestum áhyggjum er að núna í framkvæmdastjórn Reykjalundar er engin aðili sem er með formlega endurhæfingamenntun og þetta er stærsta endurhæfingastofnun landsins. Einn læknir sagði upp störfum á Reykjalundi rétt fyrir síðustu mánaðamót. Að það var annar læknir sem sagði upp í síðustu viku og ég og líklega einhverju fleiri að íhuga það að segja upp. Af hverju voru þessi tveir læknir fara? Ég get ekki svarað því, en okkur þótti miður að það þurfti að fara þessa leið. Upphafið má rekja til skipuritsbreytinga sem voru kynntar í lok júní. Faghópar hafi gert athugasemdir við þetta þar sem það þótti stangast á við skipulagið. Og í stuttum málum má segja, það eina sem það skilaði að Birgir Gunnarsson forstjóri var rekinn og í kjölfari Magnús Ólafsson framkvæmdastjóri lækninga og við höfum ekki fengið neinar skýringar á því. Magnús hafi verið boðar að fund utan Reykjalundar þar sem honum hafi verið sagt upp. Og þegar hann kemur hingað tilbaka klukkan 3 sama dag þá er búið að loka fyrir 12 aðgengi hans á öllum gögnum Reykjalundar og þar með talað um sjúkraskrár.
hvaða áhrif hefur það á hans störf með sjúklingunum? Já, þeim er stemt í búa það. Magdalena hefur tilkynnt þetta mál til landlæknis. Stjórnarher Sýrlands er nú farin að fikra sig nær norðaustur hluta landsins þar sem Tyrkir gerðu innrás á dögunum. Aðgerðir stjórnarhersins koma í kjölfar samkomulags Kúrda og stjórnvalda í Damaskus að herinn beiti sér gegn innrás Tyrkja. Stjórnvöld í Rússlandi heita því að koma í veg fyrir átök milli herja Tyrklands og Sýrlands. Harðir bardagar hafa staðið yfir við bæinn Manbí milli Kúrda og sýrlenskra uppreisnarmanna sem Tyrkir styðja. Birta, það eru fleiri farnir að blanda sér í baráttuna í norðaustur hluta Sýrlands. Já, það er óhætt að segja það. Og þetta er allt þjóðir sem er ekki ókunnar afskiptum að áralöngum stríðsrekst í Sýrlandi. Ef við byrjum að Bandaríkjunum, þá tóku þetta Bandaríkja fórsetið það ákvörðun að bakka með allt herlið sitt þarna frá svæðinu eins og fræktur orðið. Hann segist nú reyna bjartsýnna á að geta komið á friði milli stríðandi fylkinga. Margir segja eins og að Bandaríkjamenn hafa svikið Kúrda með því að fara með herliðið og skilja það eina eftir á svæðinu. Hvort sem að það er rauninni ekki þá að Kúrdar komist núna að eitthvað konar samkomulagi við stjórnvöld í Tyrklandi, reyfirgeði stjórnvöld í Sýrlandi um aðstoð í baráttunni við Tyrki. Sýrlandsher er því í fyrsta skipti í mörg ár farin að færa sig nær þessu svæði sem að Kúrdar hafa ráðið yfir dálítið lengi. Svo eru það Rússarnir sem hafa auðvitað stutt Sýrlandsher fram til þessa og í dag bárust fréttir af því að þeir væru mættir til leiks, þar að segja að rússneskir hermenn væru mættir við eftirlit á einhverjum af þeim landamærastöðum sem að Bandaríkjamenn yfirgáfu á dögunum. Svo eru auðvitað ótalin hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið sem eru auðvitað sameiginlegur óvinur allra einhvern veginn þó að sé hérna skipta skoðunum hvernig að tækla þá. Þannig að já, það eru sífellt fleiri að blanda sér í leikinn þó að sé sannarlega ekki hægt að tala kannski leik í þessu tilliti. Þannig svo venjulega þá er það almenningur, konur og börn sem að verða verst út í stríðsátökum. Já, það er yfirleitt alltaf þannig. Í dag bara fréttir af því að alþjóðlegar hjálparstofnanir hefðu margar orðið að hætta starfsemi í bili allavega í norðausturhluta Sýrlandi vegna ástandsins. Það er talið á að 300.000 manns hafi þurft að leggja á flótta vegna átakana og við ræddum við eina þeirra í dag, konu sem býr í einum af þessum bæjum sem að innrásin nær til. Og við byrjuðum á að spyrja hana hvort að fólk á þessu svæði hefði á einhvern nátt verið undirbúin undir þessi átök sem að Tyrklandsforseti segir að sannarlega hafa verið á teikniborðinu lengi. Erdogan has been threatening Rojava for 1 year and a half, maybe 2 years. But what happened on the land was much, much bigger than what he expected. Sevinas Evidge, 27 ára kvikmyndagerðakona, býr í borginni Ras Alain. Eða reyndar kalla hún og aðrir kúrdar borginna Serekain. Hart var barist þar í borgarastríðinni í Sýrlandi, en Sevinas segir frið hafa ríkt þar að mestu leiti síðustu ár. And after many years and a lot of struggles, the people came back and it was like the feeling was so strong of we need to protect it this time and we need to do all the best that we can do to make it a nice city, beautiful and everybody can live nicely in it. Sú framtíðarsýn breyttist í síðustu viku þegar Tyrkir hófu árásir á borgina. It was in the afternoon, I went from my work to the demonstration next to the border and then we came back to the house, we were preparing for food. And then the it's overhauled shape. Sevinas og fjölskylda hennar flúðu úr borginni. Úr henni liggja þrjár aðalgötur, tvær þeirra voru ófærar vegna árásanna. The third road is the only road the people could go out and it was like so crowded and so scary situation for especially for the kids who like 10, 15 kids in one car and seeing that the car is going the city is being bombed. Þetta myndband tók Sevinas á flóttanum, leið sem alla jafna tekur 20 mínútur að keyra, tók við 5 klukkustundir. Þetta enn eina færa leiðin inn í borgina, en nú óttast þau sem veginn fara, yfirvofandi árásir hryðjuverkamanna Íslamska ríkisins, sem eru aftur komnir á kreik eftir ófriðin. Og ógnin stendur henni nærri. I lost my aunt 30 days ago, but we cannot find his body, so we don't know. I lost friends who are working in the cinema with me. And one of them died 2 days ago, and one is wounded heavily. Þrátt fyrir allt hún bjartsýn á framtíðina. And I know we are going to win because it's our country. We belong to here. It's our house. Nobody can take it. Fljúandi skordýrum fækkaðum 3/4 á ákveðnum svæðum í Þýskalandi á 3 áratuga tímabili. Skordýr gegna lykilhlutverki í vistkerfi jarðar og án þeirra lifum við ekki af, segir þýskur vísindamaður.
Niðurstöðurnar byggja á rannsóknum þýskra skordýra áhugamanna sem hafa fylgst með magni fljúgandi skordýra á náttúruhöndarsvæðum í Þýskalandi síðan í lok 9. áratugarins. Over those nearly 30 years, correcting for erratic weather effects and changing the weather over time, we found that we lost 3/4 of our total amount of insects. Þótt skordýr séu kannski ekki álitin besti vinur mannsins, eru þau ómissandi í vistkerfinu. So about 80% of our plant species depend on insects for pollination. Rannsóknin hefur fengið sinn skerf af gagnrýni frá því að hún kom út. For example, the Krefeld study, it shows that there's an 80% decline of biomass of insects. It sounds horrible. Do you think that's misleading for the trend in general? The Krefeld study is kind of one of the more negative ones. But it's not an exception. And I say, as a conservation person, I would say, whether it's 80% or 30, it's too much. So I don't care about the 80 or about the 60. I care about the general trend, which is a negative one. We have to act now. We can't just wait for another 10 years until we more precisely know exactly what is going on. Nánar verður fjallað þetta mál í kveik í kvöld, klukkan 8. Tap Arionbanka vegna eignar rýrnunar og skipulagsbreytingana af 3 miljörðum króna á síðasta ársfjórðungi. Bankastjórinn vonar að hægt verði að selja kísilverksmiðjuna í Helguvík þrátt fyrir erfiðar markaðsaðstæður. Arionbanki gaf í gær út viðvörun vegna afkomu bankans á þriðja ársfjórðungi. Tap hans skýrist aðallega rýrnun eigna sem bankinn hefur tekið yfir á undanförnum árum. Þannig þurfti bankinn að færa niður verðmæti kísilverksmiðjunnar í Helguvík 1,5 milljarð og ferðaskrifstofuna Travelco sem bankinn tók yfir í sumar 600 milljónir. Já, við erum að greina frá því að fyrirtæki sem við eigum og við erum með sölumeðferð að við höfum endurmetið verðmæti þeirra og það byggist bara á mati á ytri aðstæðum í þeirra starfsumhverfi sem er erfitt um þessa myndir. Bankinn tók yfir kísilverksmiðjan í Helguvík fyrir tæpum 2 árum eftir að þáverandi eigendur fóru í þrot. Umhverfisstofnun stöðvaði rekstur verksmiðjunnar í september árið 2017 og síðan þá hefur bankinn leitað leiða til að koma rekstri af stað á ný. 27 fyrirtæki, flest erlend, hafa sýnt verksmiðjunni áhuga en ekkert formlegt kauptilboð hefur borist. En hefur ennþá trú á því að það verði hægt að selja? Já, við verðum að láta það að reyna. Við eigum þessa eign í bókum og tókum hann yfir. Vegna rekstrar örðuleika og það er okkar hlutverk að reyna að koma henni í verð. En hefur komið til greina að afskrifa þetta algjörlega? Það hefur ekki komið til greina til þessa, við erum eða þá að láta það reyna hvort að við fáum verðmæti fyrir hana. Benedikt segir að reksturbankans hafi farið batnandi á undanförnum mánuðum þrátt fyrir mikið útlánatap. En við sögðum í þessari tilkynningu gær að markmið okkar, fjárhagslegu markmið arðsemi og kostnaðarhlutfall stæði óbreytt þrátt fyrir þetta. Og við ætlum okkur til millilangs tíma að ná hér upp 10% arðsemi eigin fjár. Grímseyingar hafa áhyggjur af stöðunni sem komin upp í einni eftir allt hlutafé að sjávarútvegs fyrirtæki sinn Sigurbjarnar EHF var selt. Með sölunni fer nær helmingur aflaheimilda frá Grímsey. Hlutaféð er selt með fyrirvara samþykki samkeppniseftirlitsins. Skráður íbúafjöldi í Grímsey um 60 en ætla má að helmingur búi þar á veturna. Grímseyingar hafa tekið þátt í verkefninu brothættum byggðum frá sumrinu 2015 en ekki hefur tekist að snúa íbúaþróun í einni við. Síðasta vetur var skólahald í einni lagt niður en aðeins 3 nemendur stunduðu nám við Grímseyjaskóla. Sigurbjörn EHF hefur gert út 3 báta og rekur fiskvinnslu í einni þar sem 9 mann starfa að jafnaði. Með sölunni hverfa aflaheimildir félagsins frá Grímsey. Gylfi Gunnarsson, eigandi Sigurbjarnar, vildi ekki ræða við fréttastofu þegar eftir því var leitað en Grímseyingar sem fréttastofa ræddi við hafa áhyggjur á stöðunni. Já, vissulega höfum við það því að þetta er náttúrulega alltaf að minnka fótinn hér og þannig svo mikið manna að vera hér en sjómennska og svo fækkar íbúðunum. Það eru 7 manns farin hérðan bara núna í haust, þannig að þetta er allt, þetta er að sígur alltaf verri áttina. Forseti bæjarstjórnar Akureyrar segir bæjarstjórn fylgjast grannt með stöðunni. Já, þetta er áhyggjuefni en það er auðvitað í öllu felast einhver tækifæri og við gætum kannski verið að horfa upp á uppbyggingu á öðru sviði atvinnulífs svo sem ferðamennsku. Hver veit? Borgarstjórn samþykkti í dag samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu samgöngu uppbyggingu á næstu 15 árum. Umræður hófust klukkan 2 og stóði í 3 klukkustundir áður en gengið var til atkvæðagreiðslu. Minni og meirihluti tókust hart á í ræðustól.
Fulltrúar minnihlutans sögðust setja stórt spurningamerki við fyrirhugaða gjaldtöku til að brúa 60 milljarða króna bil í áætluninni. Samkomulagið var samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Já, borgarstjórnarfundi hér í ráðhúsinu er bara við það að ljúka í þessum töluðu orðum eins og þú komst inn á. Það var tekist hart á þetta mál í ræðustóli í borgarstjórn í dag. Minnihlutinn er alfarið á móti þessu samkomulagi og setur, eins og kom fram, stórt spurningamerki við þetta 60 milljarða króna gat sem að vantar í rauninni í fjármögnunina. Sjálfstæðisflokkurinn er, sem vekur athygli, er alfarið líka á móti samkomulaginu, þannig að það er ekki skýrar flokkslínur í þessu. Píratar sem eru í meiri hluta í borginni lögðu fram sérstaka bókun með samþykktinni. Hjá mér er Dóra Björt Guðjónsdóttir, Pírati. Hvað felur þessi bókun ykkar í sér? Við vildum undirstrika að útfærsla sérstöku fjármögnunar verði opnari og aðgengilegri en samningaferli var að mörgu leiti vegna þess að betur sjá augu en auga og niðurstaðan verður oft betri með aðkomi fleiri. Við höfum séð allstaðar að minnihlutar hafa kvartað undan lítilli aðkomi að samningsgerðinni og þetta snýst ákveðna pólitíska menningu, lokaða menningu og við viljum breyta henni og erum að reyna að breyta henni. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi Miðflokksins, þú ert ekki til í það. Nei, ég greiði atkvæði á móti, en flokkslínur skýrar. Þetta í fyrst skipti sem að meirihluti kemur klofinn til máls, eins og Dóra var að segja, þá voru það með sér bókun, þannig að meirihlutin er klofinn í málinu, en ekki sjálfstæðisflokkurinn, eins og flestir reiknuðu nú með. Þannig að þið standið þétt saman í minnihlutanum á móti þessu máli? Ég stend með mínu flokki og við erum á móti þessu máli, sérstaklega vegna þessara tafagjalda sem á að leggja á og þetta er tvísköttun og þetta er algjörlega óútfærð, óvissuferð, allur þessi samgöngusamningur og ég kem ekki til með á neinum punkti að greiða atkvæði með því sem er verið að bjóða upp á. Vigdís Hauksdóttir, Dóra Björt Guðjónsdóttir, þakka ykkur kærlega fyrir þetta, við látum þessu loki héðan frá ráðhúsinu. Já, takk fyrir það og frá Reykjavíkurborg ætlum við til Barcelona. 170 slösuðust í átökum mótmælanda og lögreglu í borginni í gær, þar af 40 lögreglumenn. Til átaka kom við alþjóðaflugvöll borgarinnar eftir að fyrrverandi ráðherrar heimastjórnar Katalóníu fengu þunga dóma fyrir að efna til uppreisnar gegn spænska ríkinu þegar kosið var sjálfstæði Katalóníu fyrra. Lögregla beitti kylfum og gúmmíkúlum gegn mótmælendum á meðal þeirra sem slösuðust var rúmlega tvítugur maður sem misti auga eftir að lögregla skaut hann með gúmmíkúlu. Handtökuskipun var gefin út að nýju í gær á hendur Carles Puigdemont, fyrrverandi forseta heimastjórnarinnar. Hann tók þátt í mótmælum vegna dómana í Brussel í dag. We need you, but we need the whole support of the European Democrats. Because that crisis concerns European democracy and the quality of European democracy. It's not a Catalan, a regional or a Spanish issue. That concerns all of us, even journalists, because it's something linked with the freedom of expression, freedom of opinion. And when one country undermines one of the bases of democracy, that threatens all of us. Kærunefnd útlendingamála hefur fellt úr gildi ákvörðun útlendingastofnunar að synja 10 háskólanemum frá Bangladesh dvalarleyfi hér á landi. Þeir hugðust hefja nám við háskólan á Bifröst nú í haust. Leifur Runnólfsson, lögmaður háskólan, segir að tafirnar hafi skaðað markaðsstorf skólans í Bangladesh. Alls fengu 49 nema sem hugðust stunda nám á Bifröst synjun frá útlendingastofnun í vor. Kærunefnd útlendingamála úrskurðaði að stofnuninni bæri að taka mál þeirra aftur til meðferðar. Frætínsla gæti verið tilvalið fjölskyldu sport á haustin. Sáning, trjá, fræja hjálpar gömlum skógum að endurnýja sig og getur stækkað á. Í haust getur almenningur hjálpað landgræðslunni að safna birkifrægi og skógræktinni að safna könglum stafafuru. Í skógræktinni á Hallormsstað er fræjum safnað með skipulögðum hætti á haustin, enda eru fræin verðmætt. Auðvelt er að tína birkifræ og æskilegt að tínt sé af hávöxnum og beinstofna trjám. Þú þarft kannski að passa að þú sért í leyfi með að fá að tína á svæðinu, en svo eru að tínir póka og þurka. Það er mjög mikilvægt að þurka fræi strax.
Síðan að geyma það bara á hérna, köldum og rakfríum stað fram á vor og þá hægt að fara að sá því út í móa og mela. Landgræðslan og Lís og Heklu skóar hafa í haust staðið fyrir söfnun á birkifrægi sem sáð verður land allt næsta vor. Fræðina ekki að spýra í algrónu landi og má róta með fætinum til að það komist í mold. Skóraktin nú í átaki að safna könglum stafaföru. Greitt fyrir hvert kíló köngla, en þeir sem vilja safna af stafaföru verða að hafa samband við skóraktina fyrst. Þekka þarf kvæmið og uppruna trjána sem týnt af. Það reyndar samkeppni könglana, sérstaklega lindifuru könglana og þeirra gómsætu hnetur. Mýsnar, þær eru mjög mikið fyrir lindifuruna því að það svo mikið stórt fræið eða sem sé kýmið svo stórt. Og hér sem sé mýsla búin. Það líður oft ekki nema svona 2-3 dagar frá því að köngullu dettir niður á lindifuru og það til að mýsnar eru bara búna með hann og hann bara orðin að engu. Svo að eftir hvassveður þá verður maður að drífa sig út í skó. Ef maður ætlar að ná lindifuruköngulum og svo ef að músin finnur ekki holuna sína eða drefst eða eitthvað að þá spýrar oft upp alveg svona lindifuru, svona þyrping það getur verið alveg upp í 20 plöntur sem eru á leiðinu upp á sama stað og það hefur músin verið búin að gera sér forðabór Þetta getur verið fjölskyldusupport þið getur tekið svæði í fóstur og sáð í það eða sem sétt, tengt fræ að hausti síðan bara að fá leyfi til að fara og sá á hinn og þessa staði Kastljós kvöldsins, Einar. Já, við ætlum að fjalla kókainfaraldur sem geisar á Íslandi. Þeir koma til okkar Karl Steinar Valsson, yfirlögreglu þjónn og Víðir Sigrúnarsson, geðlæknir á Vogi. Og þeir ætlum að fjalla þessa hrikalegu þróun sem hefur orðið á síðustu 2-3 árum. Þar sem að núna, bara á þessu ári voru teknar 3 stærstu kókainsendingar til landsins í Íslands sögunni. 35 kíló bara á þessu ári. Og neyslu tölur frá Vogi sína það að neyslan bara beint upp í loft. Takk fyrir það, Einar. Við ætlum að huga að veðri. Það dregur heldur úr austanáttinni í nótt og á morgun yfirleitt 5-13 metrar á morgun en þó verður lengst af hvassviðri eða stormur við suðausturströndina. Talsverð rigning suðaustanlands í kvöld og nótt en annars úrkomu minna. Dregur úr úrkominni á morgun og birti til vestanlands, hiti 5-12 stig hlýjast suðvestan og vestanlands. Og við heyrum nánar að veðri að íþróttunum loknum og nú skulum við heyra hvað hæst ber í íþróttafréttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Mikil tillökun hjá liði Breiðabliks fyrir leik þeirra gegn stórliði Paris Saint-Germain í meistaradeild Evrópu á morgun. Það svolítið eins og sé í hraðspólum, það svo snöggar. 21 árs lið Karla í fótbolta komst aftur á sigurbraut þegar liði tók á móti Írlandi í dag. Og nýráðnu þjálfara þríeyki Fylkis mistókst hrapalega að takast í hendur í dag. Mér ástu samt leysa þetta ágætlega. Rótta ríði sér einnig þjálfara fyrir næstu 3 ár. Helstu að til fréttana hjá okkur í kvöld. Formaður læknaráðs Reykjalundar segir jarðarfara stemmingu ríkja meðal starfsfólks. Fámennt var á starfsmannafundi þar sem nýir stjórnendur voru kynntir. Rússar hafa fært sig meira inn á átakasvæði í norðaustur hluta Sýrlands í fjarveru Bandaríkjamanna. Kúrdísk kona sem flýði árásirnar segist bjartsýn á að þjóð hennar ná yfirráðasvæði sínu aftur. Grímseyingar hafa áhyggjur á stöðinni í einni en allt hlutafé sjávarútvegs fyrirtæki sem Sigurbjarnar EHF hefur verið selt. Með sölunni fer nær helmingur aflaheimilda frá Grímsey. Almenningur getur hjálpað við endurnýjun og stækkun skóga með því að tína fræ og sá í mold. Skógarvörður segir að frætínsla geti orðið gott og gagnlegt haustsport fyrir fjölskylduna. Ég líku þessum fréttatíma þegar næstu í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld en það fréttatími allan sólarhringin á rúf.is. Verðið sæl!